Arkadaşlar, işte benim aşık olduğum, yıllarca almanın hayalini kurduğum, bin bir emekle sabahlara kadar çalışıp aldığım yemek takımları. Arkadaşlar, evlilik aklımın ucunda dahi yokken, yine üniversite yıllarında, size daha önceki videoda da bahsetmiştim. Ben çok fazla sevdiğim için böyle tabak şamak şeylerini, zaten sürekli bir piyasaya bakıyordum, gezdiriyordum. Şu takım her zaman hayalimdi ve o gün gelip çattığında, ben artık evleniyorum, çeyiz yapayım dediğimde ilk aldığım şey şu tabaklardı arkadaşlar. 6 tane bu tabaktan almıştım. Bu tabağı o kadar çok seviyordum ki, bu arada bunun farklı desenleri de var. Tilki, ayı ve baykuş var galiba. Ben geyik olanı sevdim. Diğerleri çok fazla hoşuma gitmedi ama bu geyiklere bayılıyordum. O yüzden ben 6'sını da geyikli aldım. Ya o kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Arkadaşlar, ben bunları sürekli kullanıyorum. Sürekli kullanıyorum ve bilmiyorum kamerada gözüküyor mu bu yansımaları, bu yaldır yaldır yıldızları. Çok çok güzeller, çok kaliteliler. Bunları jel deterjanla makinede 50 derecede yıkamak öneriliyor. Ben özellikle bunlar için jel deterjan almıştım. Ama dediğim gibi tabletimle denedim ve hiçbir şey olmadı. Finish'in Ultimate Plus tabletim. Herhangi bir reklam yok arkadaşlar. Zaten 45 aboneli bir kanalım var yani. Finish beni nereden bulsun da reklam versin. Öneridir sadece, kendi memnuniyetimden dolayı. Onunla yıkıyorum ve gerçekten hiçbir şekilde yaldızlarında hiçbir soyulma, çizilme olmuyor. Bu dediğim gibi ben bunu kahvaltı takımı olarak hayal ederek almıştım ama her şeyde kullanıyorum. Yemekte koyuyorum buna, yemekte de kullanıyorum, pasta tabağı olarak da kullanıyorum, yine kahvaltılarda da kullanıyorum, her şekilde kullanıyorum. Çok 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 seviyorum. Yani yine çeyiz yapıyor olsam şurada gördüğünüz her şeyi yine ve yine ve yine alırdım. Hiç düşünmeden direkt yine gidip ilk bunları alırdım. Bu arada bu pasta tabağının servis tabağı burada. Bunlar Portland'ın Forest serisi. Şöyle bir geyikli tabağı var. Dediğim gibi bunun 4 çeşidi var ama ben geyikliyi aldım. Bu o serinin servis tabağı. Bu öyle büyülü bir tabak ki. Gold olan her şeyle oluyor. O kadar güzel ki. Ben bunu hem şu şekilde bu tabaklarla beraber kullanıyorum. Öyle. Bunları beraber kullanıyorum. Hem de yine Portland'ın Botanical serisi var. Mutlaka yine görmüşsünüzdür bu seriyi. Hem de bu şekilde bunlarla kullanıyorum. Gold'ları birebir uyuyor ve çok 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 güzel takım oluyor. O yüzden eğer böyle bir düşünceniz varsa, bu takımlardan almak istediğiniz biri varsa kesinlikle şu servis tabağını alın. Bende bu servis tabağından tam 8 tane var. Ama şimdiki aklım olsa 12 tane alırdım. 12 kişilik takımımı bundan yapardım. Ama 8 tanesi de gayet yetiyor arkadaşlar. Genelde misafirlerimde hep bunu kullanıyorum. Hep bunu kullanıyorum. Defalarca yıkadım makinede. Hiçbir şey olmadı. Portland zaten ömür boyu desen garantisi veriyor. Evet, fiyatları yüksek. Maalesef Türk bir üretici olmalarına rağmen fiyatları gerçekten çok yüksek. Yani bildiğim kadarıyla Türktü en son, satılıp satılmadıysa. Ama arkadaşlar bunun karşısında size kalite vaat ediyor ve gerçekten vaat ettiğinde karşılıyor. Ömür boyu desen garantisi çok büyük bir vaat ve gerçekten de vaadini karşılıyor. Çünkü gerçekten makinede yıkıyorsunuz, ediyorsunuz, hiçbir şey olmuyor. Normalde benim başka gold ürünlerim de var. Çıktı arkadaşlar, yani elde yıkamama rağmen çıktı maalesef. Ama bunlar makineye atıyorum. Bazıları elde yıkamama rağmen çıktı. Portland'ın da bir ürünü var bu arada. Onu da göstereceğim. Memnun olmadığım, elde yıkamama rağmen gold'u çıkan bir serisi var. Onu da göstereyim size. Ama bu seriler müthiş kaliteli seriler. Hiçbir şey olmuyor makinede. Bu tabağı böyle alta koyuyorum. Suplu olarak da kullanabilirsiniz bu tabağı. Herhangi bir yemek koymayacaksanız dahi bu pasta tabaklarının altına böyle servis ederken güzel gözükmesi için de yine koyabilirsiniz. Hem bu seriyle hem bu seriyle müthiş oluyor. Ben iki seriyi de çok beğeniyorum.
Bu serinin bende bir de şöyle kasesi var. Kasemiz kenarda kalmış. Bu arada bu Botanical serisinin altı masada kaymaması için, yani böyle lop diye kayıp düşmemesi gibi durumlar için altı böyle pütürlü bir yapıda, nasıl diyeyim, beton gibi bir hissiyatı var. Bazıları bunu görüp ya altında porselen bile yok, ne kadar kalitesiz falan yazmışlardı. Arkadaşlar bu kaymaması için yapılmış bir şey. Özellikle yapılmış bir şey zaten. Özensizlikten olan bir şey değil. Bu şekilde benim kendime oluşturduğum bir yemek takımı. Mesela bu Botanical serisinin yemek tabağını özellikle almadım. Çünkü hiçbir şekilde bir derinliği yok. Ve dediğim gibi sulu yemek falan servis edebileceğim bir tabak değil bana göre. O yüzden ben kendim için kullanışlı bulmadığımda o tabağını almadım. Bu serinin servis tabağı da çok fazla çiçekli ve çok karışık bir tabak bana göre. Seveni de çok bu arada. Ama ben özellikle servis tabağını da almadım. Bu servis tabağıyla kullanmayı özellikle planladım. Çünkü o seri dediğim gibi servis tabağı bana çok fazla karışık geliyor. Ama bu şekilde çok şık durmuyor mu? Şöyle tutabilirsem şöyle göstereyim. En sevdiğim. Bu parçaların her birinden 8 tane var bende. Ben özellikle bu takımı 8 kişilik oluşturmak istedim. Çünkü 6 kişilik az geldi, 12 kişilik çok geldi. Ortası olsun dedim, 8 olsun dedim. Bu Botanical tabakların biliyorsunuzdur, belki görmüşsünüzdür, 4 adet deseni var. Dörtlü olarak satılıyor. Ben de o şekilde 2 tane dörtlü almıştım. Desenlerinden bir tanesi bu. Şimdi diğerlerini de göstereyim. Diğer desenimiz bu. Kaktüs gibi diyorum ben buna. Bunu kaktüse benzetiyorum. Bu en az kullandığım deseni olabilir. Bir tanesi bu şekilde mavi bir çiçek var üzerinde. Bunu genelde eşime veriyorum. Mavi çiçek. Benden kocaman. Bu da herkes tarafından serinin en sevilen deseni. Benim de gerçekten en sevdiğim desen. Bu pembe çiçekli bana, bu mavi çiçekli kocaman. Genelde bu şekilde kullanıyoruz. Çok güzeller ya. Şu tabak o kadar kullanışlı bir tabak ki arkadaşlar. 21 santim bendekiler. Bunun 2 boyu var. Bir tane de 18 santim olanı var galiba. 18 santim olanlar bana biraz küçük geldi. Bu hem pasta tabağı olarak hem de yemekte falan da kullanabilmek için 21 santim olanları tercih ettim ben. Siz dediğim gibi kullanma şeklinize göre kendiniz tercih edebilirsiniz alacak olursanız. Ama ben 21 santimini çok kullanışlı buluyorum. Çünkü bunda hem yemek yiyoruz hem buna yemeğin yanında bir şeyler koyabilirsiniz. Kahvaltılarda kullanabilirsiniz. Her türlü kullanılıyor. Dediğim gibi böyle düz tabaklar çok hoşuma gidiyor. O yüzden en çok kullandığım servis tabağım da bu yaldızlı olan. Çünkü dümdüz arkadaşlar, bir kenarı falan yok. Şuradan azıcık bir çıkıklığı var. Onun dışında dümdüz bir tabak. Her yerini kullanabilmeyi çok seviyorum tabağın. Bu da böyle 4 adet farklı deseni var. Bende her desenden 2'şer tane var. Toplamda 8 tane var. Bu şekilde bir yemek takımı. Bu takımın yine bende 6 kişilik fincan takımı da var. Instagram'dan bu fincanlardan size de hediye etmiştim. Hatta belki aranızda kazananlar falan da vardır izleyen. Bunun böyle altında kelebekler var böyle tabağında. Bu da fincanı. Fincanında da her desenin çiçekleri var üzerinde. En sevdiğim fincan takımım ve bence piyasadaki gelmiş geçmiş en zarif fincan takımı arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Evet, fiyatı yüksek ama hak ediyor mu derseniz bence hak ediyor. Bu da yanına lokumluk olarak aldığım baya küçük, yani tek bir şu şeyler var, top çikolatalar falan var. Ünlü markaların. Onlara da böyle koyduğunuzda bir tanesi falan sığıyor. Ama böyle minnoş, misafire koymalık. Çok tatlı. Yine altında bu tabaktaki kelebek deseninden var. Bu da çok güzel. Bundan da yine bende 6 tane var. Bu serinin 6 kişilik fincan takımı. Yine yanına 6 tane lokumlu. Şöyle 8 adet de pasta tabağı ve kasesi var. Forge serisinin de 8 adet servis tabağı, 6 adet şöyle pasta tabağı, 2 adet böyle kayık tabağı var. Kayık tabak kullanmıyorum demiştim ya az önce. Bunu kayık tabak olarak görmüyorum arkadaşlar. Bunları o kadar çok kullanıyorum ki. Şu küçük boyu. Bunun bir küçük boyu da var ama ben onu çok küçük bulduğum için biraz gereksiz küçük bence. Bu boy o kadar kullanışlı ki.
Yani şundan 8 tane bile alabilirmişim. Bende 4 adet var bu sincaplı olan boydan. Bu galiba 13 santim olan. Bir de 11 santim olanı var. Bence 13 santim çok çok daha ideal. Bu sincaplı olandan dediğim gibi bende 4 tane var. Şu mutfakta en çok kullandığım tabak bu olabilir. En çok. Her şeyin yanına ve bunda turşu koyuyorum. Buna kahvaltıda peynir koyuyorum. Aklınıza ne gelirse kahvaltıda da yemeğin yanında da her türlü kullanıyorum. Çok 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 kullanışlı. Bu mutfakta dediğim gibi en çok kullandığım tabak bu olabilir. O yüzden kesinlikle bu serilerden falan alacaksanız ya da gold yaldızlı bir seri alıyorsanız yanına bu tabaklardan alabilirsiniz. İçine bir şey koyduğunuzda zaten sincapı gözükmüyor. Ama çok şık bir tabak. Dikdörtgen, böyle kenarları yüksek. Çok çok şık bir tabak. Büyük boyundan da bu da galiba 19 santimdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama büyük boy zaten bir tane var. Bundan da 2 tane var bende. Bu da yine çok çok kullanışlı. Buna böyle kahvaltılarda patates kızartması falan koyuyorum. Çok şık duruyorlar ya. Böyle yemeğin yanına salata da koyuyorum. İşte kayık tabak gibi değil arkadaşlar. Bunlar böyle kenarı dik ve uzun olduğu için buna daha fazla şey koyabiliyorum. Salata falan koyuyorum mesela buna. Çok güzel duruyor. Yani çok seviyorum. Bunlardan daha da alasım var. Kendimi çok zor tutuyorum. Ben alırken böyle desenleri vardı. Düz yaldız olanları yoktu. Şimdi düz yaldız olanları da çıkmış. Hem bu boyun hem küçük boyun. Her boyun. Hatta şu tabakların da düz olanları çıkmış. Pasta tabağı boyutunda. Sadece yıldızlı olanları. Nazarlar, tövbeler olsun. Şimdi olsa onları da alabilirdim ama bunlar da bence zamansız desenler ya. Yani ben üniversitedeyken de bu desenler popülerdi, hala popüler. Ya Portland'ın takımları genel olarak zamansız arkadaşlar. Yani aldığınızda 5 sene sonra modası geçecek takımlar, desenler gerçekten değiller. Hala çok şıklar, hala çok şıklar. Ben bunu dediğim gibi kahvaltı takımı olarak düşünmüştüm. O yüzden şöyle de 4 adet çay fincanı almıştım. 6 bana çok geldi. Bu tabaktan 6 tane almıştım. Aslında 6 kişilik bir kahvaltı takımı oluşturmak istemiştim. Ama 6 kişiye bu koca çay fincanında çay verir miyim? Yani vermem diye düşündüm. Çünkü çoğu insan çay bardağında çay içmeyi de daha çok seviyor. Bu altlıkları çay bardağı altlığı olarak da kullanabilirsiniz bu arada. Ben o yüzden 4 adet çay fincanı tercih ettim. Ekstra olursa dedim çay bardağı falan koyarım. Başka şeyler koyarım. 4 adeti yeterli buldum. Çok çok yeterli de oluyor bu arada. Çok kullanmıyorum dediğim gibi. Genelde kendim kullanıyorum. Ben seviyorum. Misafirlere genelde çay bardağında koyuyorum. Portland kalitesi tartışılmaz arkadaşlar. Gerçekten yaldızlı bir ürün alacaksanız Portland'dan almanızı tavsiye ederim. Bir de tabii ki H&M tabakları var arkadaşlar. Onların da desenleri, yaldızları makinede çıkmıyor. Yine Portland gibi çok çok kaliteliler. Ama maalesef ki ülkemizde yaşanan bir stok sorunu var. Artık buna gerçekten bir el atılsın. Ama o da bizim insanımızdan kaynaklanıyor. Çünkü stoklar girildiği an insanlar kapış kapış alıp daha sonra gidip dolap uygulamasında falan satıyorlar. Yani ne diyebilirim ki? Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Günlerce, gecelerce H&M stokları kovalayıp aralarından kaptıklarım arasından bu güzel salata kasesi var. Ben burada gördüğünüz takımlarla kullanmak için aldım. Portland'ın bir takımı daha var bende yine. Onun yanında da kullanıyorum. O da uyumlu. Onu da az sonra göstereceğim burada yer olmadığı için. Onu birazdan getireceğim. Bu salata kasesi o kadar güzel ki, o kadar kaliteli ki gerçekten diğer salata kasesi... Ben salata kasesi çok fazla kullanıyorum çünkü çok fazla salata tüketiyoruz. Dediğim gibi evlendiğimizden beri diyet yaptığımız için sürekli her gün neredeyse bizim evde bir şekilde salata yapılıyor. Ve bir bunu kullanıyorum, bir yemek takımının salata kasesini kullanıyorum. Çok çok fazla kullanıyorum. Hep de makinede yıkadım. Hiçbir şey de olmadı. Çok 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 memnunum. Bu takımlarımla da birebir uyuyor. Gerçekten birebir uyuyor. Yani bunlar için yapılmış gibi falan. Çok güzel. Bunun yemek takımı da var. Yine bu desende böyle tabaklarının olduğu H&M'in yemek takımı da var. Gönül isterdi ki 12 kişilik o takımı alayım. Ama arkadaşlar stoklar maalesef çok çok zor bulunduğu için onu alamadım. Aklım hala evet alamadıklarımda. Ama o takımın bir muadili çıkmış.
Porselenden markası. Bunun birebir muadilini üretmiş. Daha önce de muadili yapılmaya çalışıldı ama tam olarak aynısı değildi. Ama Porselenden markası birebir aynısını yapmış. Çok çok güzel. Salata kaseleri henüz çıkmamış ama bu da çıkacakmış galiba. Çıktığı zaman size Instagram'dan onun da linkini mutlaka veririm. Çünkü mükemmel bir salata kasesi. Gerçekten çok çok beğeniyorum. Eğer bu deseni beğenen, bu H&M'de stoklarını bekleyen varsa o markanın takımını da alabilir. Aura galiba o markada ismi, yanlış hatırlamıyorsam takımın. Mutlaka ona da bakın. Eğer ben şimdi alıyor olsaydım o 12 kişilik takımı da alabilirdim. Gerçekten alırdım. Çok çok güzel, çok zarif ve çok zamansız bir takım. Ama bende salata kasesi var. Bununla idare ediyorum. Kendi tabak çanaklarımla idare ediyorum. Bu salata kasesini de bunlarla kullanmak için aldım. O yüzden birlikte göstereyim dedim. Çok güzel ve çok sevdiğim bir takım. Böyle benim Portland dolabım var evimde. Şimdi mutfağın bir dolabını bunlara ayırdım. Portland'lar ve H&M'ler var içerisinde ama biz kendi aramızda o dolaba Portland dolabı diyoruz. Ben hiçbir şey yapmasam arkadaşlar ara sıra gidip o dolabı açıp bakıp keyif alıyorum. İzliyorum böyle. Özellikle böyle akşam saatlerinde son bir gün batımında güneş vururken açıyorum böyle izliyorum. Vay be diyorum. Bunları almak için ne uğraştın Yağmur. Şimdi evinde, dolabının rafında bakıyorsun. Senin istediğini kullanabilirsin. Çok çok mutlu oluyorum. Çünkü gerçekten bunlar bakınca bile mutlu olacak güzellikler. Şimdi Portland'ın renkli bir takımı var. Cosmos serisi. Onu getireyim. Bir de size onu göstereyim. Çok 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 sevdiğim bir takımım yine. Hemen ona geçelim. Ben bir yemek takımı olsaydım bu takım olurdum arkadaşlar. Beni o kadar yansıtan bir takım ki. Böyle renkli, cıvıl cıvıl, ışıl ışıl. Biraz kendimi övmüş gibi Biraz kendimi övmüş gibi oldum. Ama arkadaşlar böyle ruhumu yansıtıyor. Ben de böyle renkli, cıvıl cıvıl, ışıl ışıl şeyleri o kadar çok seviyorum ki. Anlatırken bile böyle bir şey oldum. Göz bebeğim ya. Gerçekten göz bebeğim. Kocamın da en sevdiği takım bu arada. Çünkü o da benim gibi renkli, böyle ışıl ışıl şeyleri çok seviyor. Mükemmel bir takım. Özellikle açıp göstermek istedim. Her bir rengini tek tek dizdim. Çünkü bir tanesini göstersem diğerinin hatırı kalır. Olmaz, olamaz yani. Hemen başlıyorum. Şöyle yeşilli pembeli bir desenimiz var arkadaşlar. Ben de her parçanın şöyle minnoş küçük bir tabağı var. Bu tabaklar çay tabağı olarak da kullanılıyor bu arada. Çay bardakları bunlara tam oturuyor. Mis gibi oluyor. Çok çok güzel. Bunu aynı zamanda hem yemek takımı hem kahvaltı takımı olarak kullanabilirsiniz o yüzden. Şöyle bir çukur tabağı var. Bu tabak da gerçekten yine çukur bir tabak. Bunda biz sulu yemek yaptığımızda ya yemek takımında yiyoruz ya da bunda yiyoruz gerçekten. Çok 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 fazla kullandığım bir tabak bu benim. Çukur bir şey olduğunda genelde özellikle kocamın eli hep bunlara gider. Bu da pasta tabağımız. Bunlar da 20 santim olması lazım. Bunun da yine 17 santim bir bir boyutu var galiba. Ama onlar bana çok küçük geldiği için 20 santim olanını almıştım. Çünkü ben hem kahvaltıda hem yemekte kullanmak istiyordum. Öyle de yapıyorum. Bunda yemek de yiyoruz, kahvaltı da yapıyoruz, her şeyi yapıyoruz. Bunlar çok çok kullandığım tabaklar. Portlandlarımın genelini zaten çok kullanıyorum. Her ne kadar böyle her kullanmamda kıyamasam da elim hep bunlara gidiyor. Çünkü bana gerçekten mutluluk veriyorlar. Çok seviyorum. Bu benim en az sevdiğim desen olabilir bu arada ilk gösterdiğim. Bu erkek misafirlere ve kocama verdiğim desen genellikle. Şöyle bir mavili takım. Bunun da yine bende küçük sosluğu var. Çukur tabağı var. Böyle çukur tabakları da bir tarafı desenli, bir tarafı düz bir şekilde. Şuralarında da böyle gold yaldızlar var. Aynı şekilde pasta tabağında gold yaldızları var. Kamerada gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Şu an ışık da gidiyor. Videoyu da artık bu takımdan sonra durduracağım. Part 2'sini çekeceğim. Çünkü akşam oluyor artık. Biraz geç kaldık. Part 2'sini de çekip haftaya da onları atarım. Çünkü daha çok tabak var. O yüzden dediğim gibi belli oluyor mu bilmiyorum ama öyle bir
yaldızı var ki parıl parıllar, çok güzeller, çok çok güzeller. Bu çok sevdiğim bir deseni. Herkesin çok çok sevdiği o mor tabaklar. Çok seviyorum ben de, çok tatlılar. Bu yine soslu. Bu çukur tabağı. Ve bu da o meşhur pasta tabağı. Bu takımdan o kadar çok alan oldu ki bu takımı tek tek satılıyor. Altılı olarak satışı da var tabii ki. Ama genelde alanlar tek tek alıyor ve özellikle şu mordan, böyle altısını da bu mordan alanlar falan var. Çok seviliyor bu desen. Ben de seviyorum ama en sevdiğim desen değil. Dediğim gibi ben çok fazla da ayırt edemiyorum. Hepsi bebeklerim gibi ama o yüzden ben tek bir desenden 6 tane almadım. Çünkü hepsi birbirinden güzel. Birini alsam diğerinin hatırı kalırdı. O yüzden altısından da aldım. Size de aslında böyle tavsiye ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi böyle rengarenk, çok çok güzel oluyor. Şöyle, ya desen 2 ya desen 3 galiba. Tam hatırlamıyorum. Pembişli. Genelde maviliği kocama verip bunu da kendime alıp böyle takım yapıyorum. Bu da pasta tabağı. Çok güzeller ya. En sevdiğim desen bu. Arkadaşlar. En sevdiğim desen bu. Bu böyle hem mavilikler, hafif yeşillikler ve pembelikler içeren bir takım. Porlan'ın sitesine girip Kozmoz yazar mısın? En sevdiğim deseni o yüzden bu. Hem kadına hem erkeğe hitap eden bir desen bence. Git nazar git. Bu çukur tabağımız. Bu desenin çukur tabağı. Bu da pasta tabağı. O kadar güzel ki. Hem mavilikler, hem yeşillikler, hem pembelikler. Pembelikler mi? Pembelikler. Kapalı ellerden gidince o da öyle gitti. En sevdiğim desen gerçekten bu. Çok seviyorum. Bu desenin o yüzden bardağını da aldım arkadaşlar. Ben aslında altısını da bardağını almayı düşünüyordum ama çok fazla bardağım olunca dedim ki yapma Yağmur. İndirimden şu önce bu iki desenin bardağını almıştım. Daha sonra da devamını getirmedim. Çünkü dediğim gibi çok fazla bardak olacaktı. Tamamını almayayım dedim. Böyle bir tane pembişli. Bunu kendime aldım. Bunu da böyle eşime aldım. Ama benim eşim hiç çay falan içmediği için hepsini ben kullanıyorum. Ver bakayım. Arkadaşlar. Bu pembeli olan desen 1'miş. Pembeli yeşilli olan ilk gösterdiğim desen 2'ymiş. Bu desen 4. Bu mavili pembeli şimdi göstereceğim olan desen 5'miş. Hemen göstereyim. Böyle mavilikler, pembelikler, çok hafif pembelikler barındırıyor ama. Bu da pasta tabağı. Bu desen 5'miş. Bu desen 6. Bu da mor olan da desen 7'ymiş. 3'ü silmişler. Arada 3 yok. O biraz enteresan. Yani 1, 2, 4, 5, 6 ve 7. Desen 1 ve desen 6'nın bardakları var. O zamanlar indirimde bunları bulduğum için bunları almıştım. Dediğim gibi sonra da devam etmedim. Bu takım böyle kaldı ama çok memnunum. Çok seviyorum. En sevdiğim, benim de eşimin de en sevdiğimiz yemek takımı bu. Eğer şimdi çeyiz yapıyor olsaydım kesinlikle 12 kişilik takımımı bunlardan alırdım. Ben aldıktan sonra bunun bir de servis tabağı boyutu çıktı arkadaşlar. Ben alırken yoktu. Maalesef ve maalesef. Şu pasta tabağının aynısının servis tabağı olanı çıktı. Aramızda kalsın. Ben onu da alacağım ileride. İlerleyen zamanda ben onu da şey yapmayı düşünüyorum. Yine bu da benim sevdiğim gibi böyle dümdüz bir tabak. Çok seviyorum. Eminim servis tabaklarını da çok severim. O yüzden ilerleyen dönemde servis tabaklarını da alırım. Yani Allah korusun şunlardan birine bir şey olsa, bir kırılsa etse hemen gidip yenisini alırım. Yani hiç düşünmem. Hemen yenisini alırım. O kadar memnunum, o kadar seviyorum. Bu şekilde anlatabilirim herhalde. Güneş gitti. Güneş battı. Arkadaşlar ben video çekmek için eşimin işten gelmesini beklediğimden biraz geç kaldık maalesef. O yüzden güneşimiz gitti. Şöyle yapacağım. Bu videoyu 2 part olarak yükleyeceğim. Zaten birçok yemek
yemek takımım olduğu için video da uzun oldu. Siz birinci partı izlerken ben ikinci partı çekmiş olurum zaten muhtemelen. Hemen arkasından onu da yayınlarım diye düşünüyorum. Umarım sevmişsinizdir. Umarım diğer göstereceklerimi de seversiniz. Bence güzel gidiyor. Ben çok memnunum gidişattan. Umarım daha çok gören insan olur. Daha çok beni seven insan olur. Sizlere ulaşmayı çok daha fazla istiyorum tabii ki. Şimdilik, bugünlük benden ve çeyizimden ve evimden bu kadar diyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın. Kalk kalk kalk.